日本とフィリピンの国交正常化70周年の年である今年、マルコス大統領を国賓として訪日していただき、心から歓迎をいたします。日本とフィリピンは海を挟んだ隣国であります。基本的な価値や原則を共有しています。本日、マルコス大統領との間で両国関係を包括的戦略的パートナーシップに位置づけることで一致しました。これは国際環境の変動に左右されることなく、今後も持続的かつ重層的に同志国関係を強化するという両国の決意を表しております。70周年を機にマルコス大統領と共に二国間の連携をさらに発展してまいります。マラミンサラマッポ。We love it. Excellent. Philippines is joining, and we're very happy to participate, and looking forward to that. It is superb. It is one of the best state visits that we had, and we thank the Japanese government for a wonderful. The president is very happy. Do it again.大統領ってどうかプロダクション紹介します。